Ngiyabingelela abantwana benkosi enkulu yakuThixeni bamaNazaretha. Inkonzo yesabatha lasemizwa ibhathelwa umfundisi uMlungwane wasePhumlani kwaMpukonyoni inkosi imbusisi. Isandulelo sesihlabelo somthandazo wesabatha. Sihlabelelo senkumbuzo yesizukulwane senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Ongenu Jehova maNazaretha nezi zukulwana zenu Bandla lenkosi masikhuphe isithandaze amen. Ngiyayikhetha inkosi enhle yobuhle bamaNazaretha. Bangcwele uyethu umfundisi Thizeni walelizwe lengapha ngenhla athi kulukhuni angasho ukuthi yini lelikhuni kodwa athi kulukhuni imise endaweni elikhuni namhla ngingumntwana nje kuthiwa ngikhulume kubantu abadala nebandla amen. Bangcwele kule ndawo engimi kuyo ngake ngezwa ukukhulunywa ngenye imini inkonzo inikezwe insizwa ethile yakwaKhawule yakhe ngapha eGospel yasuka yasiyokwakha kwaMthetho yase inikezwe inkonzo siphakathi komzi wasekuphakameni yakhuluma ngoBhombela yathi ngensuku zokugcina yathi kwakukhona umthombo ngozansi kwesibaya lapha eGospel uthi kodwa ubaba omkhulu ngensuku zokugcina wehla waya kulomthombo wafike wawubuka wathi namhlanje mthombo uyagcina ukungibona awusephinda sibonane nawe ithi ke lensizwa wabe suyasha lo mthombo waphela sisendaweni yenkosi uJesu ayibongo wena ongambonanga uJesu uye lo phambi kwethu uma siswa kukhulunywa kuthiwa wathi ubaba omkhulu ngihamba ngibuye kufike isikhathi ngibuye ngihambe emhlabeni ngibuye ngiphinde ngibuye ngizozala
ithi sekuyisikhathi ezihlanu ngihamba ngibuya emhlabeni. Besisenkosini yakwaMdluli. Uma sisenkosini yakwaMdluli, ithi inkosi ephambi kwethu ithi mina, izisho yona ithi mina nginguJesu mina. Ithi nginguJesu mina. Nampo umjati babe khona. Ubunquma. Nomalume. Ithi nina ningabafundi bami, uJesu yimi. Ayibonke. Kanti ngaphambilini kuleli yakwaNgwanasa, ithi inkosi ephambi kwethu ithi mina, yathi mina abakangazi ukuthi ngubani mina. Ithi mina kwakukhona indoda eyihlupha esweni elithile kule nkonzo, ihlupha amakholwa. Ithi leyo ndoda yashawa yimi ngonyazi. Kanti ubani lo phambi kwethu? Ngenye imini ngizoba mfishane impela nje, ngisaba nobaba. Ngicela udlule engomeni ka-2:18. Ngizocela ezulwini amavesi mabili nje, ngoba ngifuna ukusheshe ngibaleke. Yezani emazulu niwasibonile enkosi yethu.
Khawula ngensuku zokugcina kubaba omkhulu ithi sevalelisa wathi ngisahamba ngisohlola indlela phambili ngizobuya nitshene makulukhuni kuthiwa kwakukhona insizwa yakwaHadebe yayingahambi ikhubazekile ihamba ngamadolo nezandla kuthiwa ubaba omkhulu ngalelo langa esevalelisa wathi mayisehla wehla uma uyasika uma wafika eGospel wehla wathi uwele kulowa mfulana wafike wema wabuka amanzi wehla wabuka wasewela ngaphesheya nanguya ebheka impumalanga ubaba omkhulu ehamba kuthiwa wathi mayisefika sebheka ngakulowa mlungu okuthiwa umthambeka wema wabuke emva sivela waphenduka wabuya waphindela emuva nangiyowela umphula ephikelele ekhaya eGospel kuthiwa wathi efika wayidabula phakathi kwezindlu kuthiwa le ndoda yayingenhla kwezindlu wadabula waphikelela kuyo wathi efika wafika wayinyathela lapha ngonyawo wabeka kuyo unyawo la wathula wathi njengoba ngibuye nje ngibuyisa le ndoda ekhubazekile ithi shembu uyahamba ungishiye emhlabeni ngingahambi ngadalwa uwe uyangishiya nginjena na uyangishiya ngingahambi emhlabeni ungishiya nginjena na uthiwa baba babili laba omunye kwakukhona ivesi emhlupha la ukuthi indodana engahloniphiya ibulawe ithi kodwa sozenze njani lezi ngane sayibulala kanjani wena uyibulala kanjani yakho yeso yakho wayenyathela wathula wathi njengoba ngibuyiswa yilo muntu niyobona ngoba ukuthi ngiye ekhaya uma ngifika kulowa mlungu ongapheshe ngiyombona ngoba esukuma ehamba lo muntu kuthiwa wathi masebheke ngakulowa mlungu okuthiwa umthambeka wasuka uHadebe kwakuthiwa umshade ugcine sele ngakuba kamfundisi uGumede lapha kade ekhekho ufuna mphushe umphushe uyakhola
hayi kakuvumi ukuvuma nini awufuna ukukhola yasukuma yahamba lensizwa wathi ubaba mkhulu hamba ushumayele ivangeli umhlaba wonke ubheke enyakatho wathi shumayele wahamba wabheke enyakatho ngithe ngizoba mfisha ngenye imini wahamba ubaba mkhulu waze wafika kwesenkosi yakwamdluli kodwa eqale kwesenkosi uGumede wehla sihluwe wehla kusha umthungandlovu waphikelela phansi emshinini kaPineapple waze wawela isibhicayi wasiwela ngesansi wahamba uthe ukuhamba ibanga kuthiwa wathi uThabete safike sahlala lapho sabuthisa wathula ubaba mkhulu wabuka empumalanga nanko umusi inkanyezini wabuka impumalanga lapha wathula wathi ngesikhathi wabuza wathi kanti uphi ngihamba lapha nje ngifuna wena mawufunda lapha esibhalweni kuthiwa kwakukhona indoda uJohane eyayithunyiwe eyayibikezela inkosi uJesu ukuthi uzofika emhlabeni kwaba khona indoda eyayibikezela ubaba mkhulu ukuthi ukhona umuntu ozofika emhlabeni wayihamba efuna lo muntu ukuphi ngifuna wena kuthiwa kwaqhamuka isishingishane siqhamuke empumalanga kwanyakatho zesa intuli zesa ziphikelele ngasesitolo kwaSikepe zabheka iningizimu intuli zesa kuthiwa wayehleli ubaba omkhulu kade sekuphuzwa iphalishe lapho zesa kuthiwa zathi mayifika seyesebuqamamana njengepulpeti lenkosi zajika zaphindela emuva wathi lo muntu engifuna ungapha wathi la sekusuka wathi la kohamba kube khona ithempelo la igama lalo kuthiwa yibuthi ngoba sifike sabuthisa khona wathi loba yisango lokungena kwesenkosi yakwamdluli kuqala kwesenkosi uGumede wena ungena emsini womuntu ungakhuleki ukuthi inqoqa hayi ukuthi wasikhulekile sikhulekile ka wonke inqoqa ho baba wethu osezulwini
nendaba enkulu sibuthene ubani omdala iminwe emithathu mthathi mina wayethi uThabede sahlala ekuphakameni wathi ubaba mkhulu kuthiwa kwakunenkosi yaseMazimeleni lamakhosi amanye wathi makhosi ngithule ngithini ngeswe lena lahamba athina amakhosi ngeswe lahamba ingempela Aningafuna ukuphathiswa makhosi ngiyaxolisa ngisho Ubaba mkhulu ngisahamba ngisalanda iswe leni makhosi elahamba nabeziswe kuthiwa kwakukhona into noma inkosi phesheya eyayinesibonakaliso njalo ifike umuntu ephethe iqhabango khona induku lapha kithi okwakuthiwa iqhabango afika isikaze lenkosi isikaze ngeqhabango kuyihlalo sithi uyisa umuntu uyisa umuntu phakamisa induku kuyihlalo njalo afika isikaze kuyihlalo senkosi kodwa umbuso wakhe uphelile ihlalo nje ubona sitshekile uthi ngisalande iswe leni makhosi ukuba libuyele ezandleni za ngithini ngeswe leni amakhosi amabili engingakhumbulayo Ngixolise uyise wenkosi esehlalweni yeqadi nenkosi endala yamachuno bake bahamba bayinyangeni yesulu bathi inkosi sisazobuza kuwe ukuthi isikhathi asikakafiki ukuthi iswe lethu libuyele ezandleni zethu yilo leloswe inkosi yayikhuluma ngalo okwagcina sekuthunywe abafundisi ababili uShabanga noMngomezulu wathi bayihambisa endlu enkulu awu umuntu hey khona umuntu ongalungile uthi ngathi kuphuma umlilo lapho uwelena uzokuwa na kusasa mawuhlalela onyazini pasopha ithi inkosi yamaNazaretha kule nkonzo kwathiwa ngoze ngihudulwe ngesikhumba kodwa mina ngifuna ukuhlala ngize ngihudulwe ngesikhumba ithi ngihudulwe lemphuphu yesho njalo inyanga yesulu ithi lemphuphu le ingidonse phansi yahlala yathi iminyaka yami yabala yathi sengino 80 noma 86 yathi isiningi leminyaka yathi ngiyanika nini amaNazaretha ningahambe emhlabeni ningafikile kule minyaka nayibonga nini nahamba ningafikile ku ngoba mawunikwe umuntu into uyabonga unayibonga nini yabonga iminyaka uzohamba nini wena cha ngisho kuwe enobuka mina kukhona ingozi ekhona phakathi kwethu ithi maNazaretha kade ngihambile ngiye ekhaya labangcwele ngiyosho ukuthi cha sengihlalile manje sengifuna ukuhamba ithi bafike ebala ezulwini bathi cha ngeke uhambe wena iswe leli lingakabuyeli ezandleni zabantu yathi ngisazohlala kwahlala kwaze kwavotwa ngemva komvoto yathi hayi sekulungile okulukhuni ke noma kufuneka sibuye sikulungise ngesikhathi senkosi ilanga ngiyaxolisa ngesikhathi senkosi ilanga kwake kwahlala unkosikazi naye wawushembe waqoqoba lihlalo yaphakama inkosikazi awu nawu mama
ehlale kwahlala inkosi ilanga ngapha kwahlala umama wasiqoqobana isihlalo. Hawu bese abantu bezobika kulo mama ukuthi hayi unoshembe unobaba omkhulu impela uye nje. Yini nina enhlale nibona ungayikho? Kuthi ngapha ngasenkosini ilanga bathi hayi usemncane ngeke siphathe ingane esikole. Njengoba namhla besandondoza nje kodwa mncane. Ingane uyezwa uthi mina ngangikhona ongakabi khona umuntu usho kanjani mina? Kodwa singabe salinda leli alanga lomnqamlajuqu kholwa umnqamlajuqu ukholwa kulezi insuku kuke kwakhulunywa ngendoda ehlupha abantu emhlabeni wonke inhliziyo. Kuloko umiwe enhlizweni inhliziyo yakhohlisa kunakho konke yonakele. Ubani ongayazi wafaka umbuzo uJeremiah wathi ubani ongayazi yona kodwa mina Jehova ngibuye ngiyihlole inhliziyo. Awu ithola ukuthi leka ikholwa. Ngenye imini sikuwo umuzi yahlala lenkosikazi iqhoqhobela isihlalo inkosi ikuthule nje ibuke lenkosikazi ingenandaba na abanye bese ngapha enkosini bebaningi abese ngakulo mama izinto ezitshekile siyayithanda hey uyabona impela hayi akuyo sifuna babona hawu ukhiphela ungale. Hey uyazi nje mina ungitshela impela hawu na ungitshelile ikale elinda inkonzo iyashisa inkonzo yaze yazofika lapha uyadela hey yahlala lenkosikazi ihleli lapha ehlalweni bese abantu bezoyibika kuyo beba mancane ebese ngasenkosini ilanga kwathi ngezinye insuku yathi inkosi ilanga kufika isikhathi leli demoni eliphakathi kwalo muzi ithi namhlanje liyaphela alihambe kulo muzi. Ngibona wena njalo ngabe ngiyasho ukuthi khona ngapha ungabiki lapha yagcinika ngakho yawena ukuthukela lenkosikazi yabheka lenyakatho yaliqhoqhobala futhi ihlalo le yahlala ekwazi ukufika insuku sahamba emhlabeni salungisa ihlalo sasezulwini kubuye kwahlala enye inkosikazi eyayihleli lapha ngakulo mfulo ongale naye yaqhoqhobala ehlalweni nibuye kanti ningeno yini iphakama inkosikazi impela yimi ushembe wena siphakathi komuzi wasekuphakameni ithi inkosi ilanga ngaleso sikhathi siphakathi komuzi ithi Manazarete ithi kukhona ingozi ekhona ithi yayingcono inkokhelo yayikhona ngaphambili ithi kuzinkokhelo enkulu ithi le nkokhelo iphethwe indoda ithi yosinda kule nkokhelo uyodulwa ngesikhumba sahlala sesathula kodwa soyi le nkokhelo kanti iyoqhamuka kanjani kwahlala kwesokala eshowe akusekuhle ehlalweni sasezulwini saqala saqembukana phakathi komuzi wasekuphakameni kwaba khona abasonto endlini yesonto kwaba khona abasonto esigcawini eseduze kwendlu yesonto baphumela bawele ngaphesheya bawelele kulo mama naye wase uChembe elapha kuthiwa uGojwana nimbuye nimkhuze ngasemva oyamazi ubaba uLuthula kuyiwa ngaphesheya hey kunoshembe lapha ngaphesheya hey ukutshela imfihlo kanti kuimfihlo ukuba kukhishwa inyanga yezulu phakathi komuzi
Kwahlala lashonela ilanga eshowe. Hey mawunga wawungekho ngalesi wena nje ayiqala ukubona khona lapha. Asikubonanga lapha esansi kade sikhona eMbeka sasigidela phansi egroundini emfuleni. Wawugida ngapho wena? Kuhamba kwathi mase kufika insuku ethize inyanga yesulu esikhumbuzweni eJudiya sikaDisemba izophuma ize lapha yema ngengoma ka77 Nkosi awu Nazareth. Ayi lapho ubabiza abanye kwathiwa hey imoto eshaya umula sekwathi ungabusangena insizwe zingeyibhamu ezide ezinye iphethe imkhondo ezinye iphethe ocela kwathi ungabusangena asikuphune lapha hamba yema yathula iphethe iqoko ngesandla yema yathula yesemgwaqweni indlu yayiseduze komgwaqo zesinsizwe nebhamu bathi uyabe phela emva yafika yema eminyango endlini yayo yema yathula yahambelela esivalweni yathi yafakiya ngene endlini bathi usephakathi phuma ngiyabona njalo wawukhona phuma hamba phuma ya saphuma isilwane seme emnyango sabuke imoto ya sayibuka sawela umgwaqo bathi hamba ayikho indoda yakhe lenye indlu umusi hamba uyemsini wakho sengibuye futhi enithi unyaza luhambe lapha ekhaya nisesa nalo umoya yiko abantu lapha ekhaya hamba abanye bephenye ingubo bese hayi hamba sayilungisa nini leyo nto ithi inkosi la angixolise anginyatheli umuntu noma ngihlaseli umuntu ithi Nazareth kule nkolo yathi yaqale yathi kuvunywe izono safunywa izono kwabe khona isono esisala uyasazi ke wena lese selihlupha la ekhaya
kwavunywa emkayidini yathi alifumanga seniyofuma ekuphakameni kwafika ekuphakameni zabuye zaqalwa phansi zavunywa izono zavunywa kwafika kuse leso sono abantu bashaya ihlengetho ukuthi kulukhuni kodwa manje umntana umuntu yemthanda umthanda nesono kwagcina sekuthunywa insizwe ezimbili kwathiwa zime bonke abantu baqoqelwe kamo kwakhulunywa yahlabelela insizwa yasho wayikhona uMaphumulo ngiyathanda ngoba umfundisi uMaphumulo ukhona indoda ekhoneni lapho angizukusho ukuthi yayithi ngisaba wena ubuphatha umlilo kule benkonzo ithi inkosi yamaNazaretha bangcwele isime eparadise ithi bangcwele kade kukhona abasezulwini lapha phakathi kwalomuzi bathe Shembe sisekuwe namhlanje kukhona abantu esifuna ubakhiphe kule nkonzo ngoba uma besekhona bazoyichitha le nkonzo ithi ngathola bathi uyathola namba abantu esifuna ubakhiphe yathi bawu4 abaphume be4 ithi ngathola bathi nango umuntu omunye nango yathi bahambe bawu4 bazochitha inkonzo ithi inkosi ngalile bathi hey Shembe ithi inkosi yamaNazaretha ngicelile ukuthi abakube abasezulwini ababakhiphayo ngoba uma bekhishwa yimi izizwe ezibakhele zizothi ngibakhipha ngenzondo abakhishwa abasezulwini baphuma baba u4 uyabazi na ulinde mina njani ukuthi utshenwe yini baba u4 babe khona futhi namhla kuyohlaselwa inyanga yezulu entabeni sakulungisa lokho uthe umfundisi kade ephethe inkonzo lapha uthele ngubo igqokile wayithola kanjani wamenyezelwa kuliphi ithempeli ukuthi wena ungumshumayeli kodwa le ngubo usuyigqokile uphi umfundisi ucela siseJudiya ithi inkosi esehlalweni ithi bonke abayigqoke ngephutha lengubo bangabuyi nayo enkonzweni yasemini abahambe boyikhumula yathi ngoba uma uhambe nayo waye ekhaya emsini kayihlo lengubo iyoqeda wonke umuzi uphela uthi swe kodwa usayigqokile noma hayi ngumshumayeli uyinikwe kuba yesiphika wena usinikwe kwa sisemthethweni Gondile ebusweni bakho nasebusweni obezulu
wahlolwa okukala emthethweni eyishumi umuphi umthetho okuhlulile waqoqa isiphika uhlulwe umuphi umthetho waqoqa isiphika kule nkonzo sekunenkinga bonke abantu usuka lapha ashone kwaShoprite afika athenga izibuko abuye nazo lapha inkosikazi iyohlala phambili ikade iphopotha isimpofu ekusweni ihlale phambili ugane iphi inkosi ugane iphi inkosi nje kuhleli lapho phambili awulunguze ngapha nanka amakhosi ayaqethe ngapha ugane iphi wena uthanda uhlala phambili ngeke ngihlale mfamina akisifundi ibhala asingene ibhalweni Isaya awufundi incwadi kaIsaya mzalwane 29 yeah angayifundi ababe baningi ngizolokhu ngisho Isaya 29 ivesi yakho ivesi 13 and 14 bese ngifundela incwadi yamakhosi angewesibili 10 ivesi ngesithathu bese ngifundela incwadi kaJohane uJohane umpostoli 4 ivesi ngeyokuqala bese ngifundela u7 uye ku14 bese ngifundela incwadi yehlabelelo 48 14 bese ngifundela incwadi kaDeuteronomy usenami njalo incwadi Shayibesi wathi ke uJehova inkosi kade ikhona lapha ngaphambi kwayisolo Shayibesi ngokuba laba bantu ithi laba bantu ikhomba phakathi kwethi ithi nina nisakimi ngendebe lezi zomlomo basondela kimi ngezindebe zomlomo yabo indaba bengikhonza kodwa inhliziyo zabo beziqhubekise kude nami ilapha inhliziyo yakho noma ingale emgwaqweni nokungesaba bakufundiswa ngabantu yini indaba kungafiki kuwe ngaphakathi iningi lapho angisenzi kuyisho njalo funda wena uphethe iphi wena awuqa khethani olungileyo thile ukhethe bani wena nofaneleyo ikhethani olungile nofanele phakathi kwalomsi kuwo ungangishi naye lona uye sizomlande hayi akuye kuzolandelwa kuye olungile nokhethi hamba naye kuwo amadodana enkosi yenu uthiwa kukhethe kuwo wenkosi uthi nimbeke esihlalweni sikayise uzohlala esihlalweni senkosi uthingo nilwele indlu yenkosi yenu kodwa into ezolwela indlu yenkosi ngokuba kepha besaba kakhulu ayiqeda ifunde njengeyakho khethani olungileyo nofaneleyo kuwo amadodana enkosi yenu nimbeke esihlalweni sikayise
nilwele indlu yenkosi yenu. 4 Johana ufuna kanjani wena? Bathandwa, Ithile vesi bathandwa. mani ngakholwa omoya bonke, Naye uye hayi akuye. kodwa bacingeni omoya abangabakaThixo, ngokuba bebaningi abaprofeti abaphumele ezweni. 7 khona lapho. Bathandwa, asithandane Abantwana bakaNkulunkulu ayathandana. Khona la ivesi okwake kwaba khona mufunda incwadi kaMshumayeli okwake kwaba khona nje akubuye kube khona umaka kwaba khona abantu abavukela isonto lapho kongalungiswa bobuye labo bantu bahluphe esontweni. Umoya womuntu owakhetha inkosi lapha wabhajadiswa kule nkonzo kaphumi kalula ubuye ushaya indingi ubuye khona lapho uthi kushaya mfowethu singam lona uyambona nje ukuthi akalungile hayi nami ngiyambona akakhishwe. Uyafunda nomumele ngiqinisile ngithi kini, ongangeni ngesango ukuya esibayeni sezimvu, kodwa ekhwela ngenye indawo, lowo uyisela nomphangi. ihlabelelo 109 ivesi yesithathu nesine ehlabelelweni 109. nanso-ke Thixo, ngokubonga kwami, ufunda yiphi ivesi? Ufunda yiphi? 109 ivesi yesithathu. bangizungezile. Ithile encwadi sasiyibona ithi inkosi nibophe wayikhona bomndlulu yathi nibobheka lapha endlini sasehawutini nibobheka lapha endlini ngifuna ukube nentambo lapha endlini khona inkinga ezokwenziwa intambo. Ithi le ncwadi bangizungezile ngamazwi enzondo, ithi lamazwi abangizungeza ngawo ngawenzondo. balwa nami ngeze, Ithi futhi inkosi uNyazi balwa nami ngeze. bathiyana nami esikhundleni sothando lwami, kanti mina ngiyakuphumisa umthandazo. Iningi Johana 15 19 and 20 19 and 20 15 Ngokuba lo Thixo ukhomba ngaphi kanti wena? unguThixo wethu, Ithi awusazi noma ukhomba ngaphi esansi khomba phambili uthi yithi phambili uyosihola kuze kube sekukhona. pulpeti ithi ngokuba lapha kukhona uThixo lo Thixo uThixo wethu futhi uyose bonke abangafuni ukuholwa phakamisani izandla abangafuni ukuholwa uNyazi phezulu izandla ukanye yiphi inkosi nje ubuhleli la uJo noma uJeremiah wathi inhlizi wabeka into kufanele iphendulwe lapho wathi ubani ongayaziyo na wena uhleli lapha nje ugana yiphi inkosi na
nabenduna sebehlalela phambili engisale ukukhosi na uhlele lapha nje ungumntwana nje ubuhleli lapha niseka abantwana bonke noma sekukhona abantu kusalungile uma uhlala kanjani ithe ivesi yiphi baba awu yenziwe yini manje umbuzo uthi njengoba wena siyakwazi ugana induna yangakithi lapha phambili ubekwe ngubani yafika inkosikazi ngesikhathi senkosi uThingo baba ngizocela imendo iza nesiphika kuyilungisa baba kwenzeka awuphinde mkhokhela awuphinde ngizocela imendo wena kanti awukanini cha phozi phika hayi ngafakwa uye lona nje ufuna ukugcotshwa na uhleli lapha phambili ufuna ukugcotshwa angizukudlula kule ndawo yiphi inkosi oyigani uthe umfundisi ongena enkonzweni yasemini uthi kwathi kukuhle emsebenzini umuhle uthi kwaqhamuke enye indoda yathi uyabuza umthetho uthi ngithi ithini le ndoda usuka lena nje ngabuza hawu umuntu angasuka isweni ukuthi ngako busuzombuza lapho uthi ngabuza ngaba sengilapha kuwo njengoba ulapha ibandla wathi oluphethe walishiya phi ibandla wawuliphethe ngoba kule nkonzo kwathi umuntu ke senebandla oluphethe washiya liphethe ubani manje yafika indoda kwafika izilwane zizomangala enkosini ilanga lapha emsini waseNtanda yafika indoda yabekwe inkosi yakwangubane yagawula imithi yatshala la insimini zafika inkawu zayishaya insimu zamuka nayo yahamba yomangala baba hlushwa zinkawe eNtanda yathi ngizofika ngizoyibiza yafika yathi sanonke zesa saphuma ehlathini khona yathi na ungubane uyanimangalele uthi nidla ukudla kwakhe lashi ikhondo lo ithi ngiyakhuluma awunakile ithi inkosi sesihumushela ithi inkosi akuvela ozokuza ukuthi le nkawu ithini baphendula bathi inkosi asizwe ukuthi inkawu ikhuluma ithini ithi inkosi yamaNazaretha ithi le nkawu njengoba ezidla ukudla kukangubane ungubane lo wagawula imithi ezayiphilisa ngayo izingane zawo ngakho nazo zithi zimsusa lokhu nawe esiswa khona hawu kanti ngubane wawugawula ithelo lapha edliwa zinkawu uthi hayi ngangenzela ukutshala bathi hawu nazinto ithi miyekeni ningabe nisakuhle bathi naye ngabe sayigawuli mhla mayigawule sokudla lamaphupha akhona enkonzweni avela badunga ibandla hayi ngiphuphile kusho inkosikazi enye ngiphuphile kuthiwa ngibe uma wena ungaba uma wena ungenelo yini hawu asemvalelisene uzaba uma yathithibala into angizokuyisho yathithibala mina ngisuka izaba uma ngiyohlala emafutheni wena kuhlale wena ilama
amaphupho angaka adunga isonto kwenzeka kanjani? Deuteronomy 13 mathathu amavesi 1 kuye ku3 ufuna ukuma ya Deuteronomy uma kuvela kunina umazisi incwadi uma kuvela kini nina nifuna abantu abazonitshena la sekukhona abantu abanye baphethe inkonko amadokotela kuthiwa yiswa awushawuphume yiswa ushopa noma umphuphi wamaphupho uma kuvela kini umazisi noma umphuphi wamaphupho aninike isibonakaliso noma wena isimangaliso ufuna ukuhlala njalo unikho ibonakaliso nemangaliso nesibonakaliso noma isimangaliso sivela njengokusho kwakhe kuwe ethi masilandele izithixo ezinye ongazaziyo sizikhonze ungawalaleli amazwi alomazisi uqinisile impela umfana kufike ubhombela impela lo bhombela ohlale efika nokukhathele njengami kwenzeka kanjani uma umshumayeli angibuye ngibese elinda uyifunda kanjani incwadi enkonzweni wena mshumayeli wathi unkosikazi uyifunda kanjani incwadi enkonzweni mshumayeli wena wathi unkosikazi uma kufika omunye exabeni nonkosikazi wakhe ungamlamula uthini ngoba owakhe akekho nawe wamtshila Nazareth, oyingcwele, amusukumo wakini, anakho ngikwenzile. Bhalela ithi indoda mayingayilahla inkosikazi yakhe eyakho wayilahla uyifunda kanjani incwadi futhi wena mshumayeli njengoba ufunda wena incwadi leli izinyo nalo legolide ulifakele oh thina kuthi oh noma sekhuluma nje indaba nesina ngalifakazi uyadabuka ngoba unesina ngalifakazi kuswele umuntu ongamkhipha leli sinyo lo akakhona isibindi uma iqala nje athi iqalo somthanda kuthi wahlala phansi mshumayeli naleli sinyo asifuna ufunde nawe hey mina umshumayeli bathi isinyo hlala phansi uyayifunda lingasekho hlala phansi wenzani umkhokheli ngaleli sinyo leli sinyo wenzani kukhona inkinga ekhona kuleli bandla manje sekukhwezwa imali njalo ngo14 uyikhwezwe iye kwemsini kamkhokheli hey sikhweza lapho isikhwezwa bikhwezwa kabili imali ikhwezwa ngoJune ikhwezwa ngoDisemba iye emsini wasekuhleli ikhwezwa iye kwakho ufuna isikhwezo hayi ikhwezeni makhosikazi uthi iye kwakho imali uthi ayikhwezwa
kwenzekani inkonzweni hawu malini mkhokhe 10 rand khipha 10 rand uyikhweza bamye 10 rand hawu ngakunika amazwi amaningi kangaka u14 ukhipha imali engaka 10 rand hayi yaxolisa ngicela ukuma ngixolise ezulwini lapha ngone khona ngicela ukubuyisela ehlaleni saze ezulwini inkosi ubusise nekuzwini Siyabonga amazwi amnandi siwaphiwe umfundisi wenkosi inkosi izimbusise. Sizovala inkonzo yesabatha lasemini ngesihlabelelo samakhulu 237 237. Sicela umvakela ingcobo wakho lapha ekhaya swale lesihlabelelo inkosi imbusise. Ukukhonza
Asibonge. Emazulwini nabele kwezimunga zanabele ukutshamadela kwenkonyana ulukezile ubisilikani nabethinda besizwe ngedosha abalekandaba ezitha. Ongamaphela
bengalibanga sandla obelalotshwe ngesandla ntendele ebindo eyisiduda kolibishisa abaxovi balabe bekhebe sona elisesandleni mkhabo khabe phindelela nakwesimabophafinda inhliziyo umphakelo wethebe shembe uphakele nabakuzondayo abakubukusiphathayo iphusha zalalisa indaba emaphepheni oxamba busekweneni bebengazuthi izilalithengo lifele ebumnyameni ikhakhasi lamuka nomoya isalu sabona ngezinyongo siquze singadli inselo zamuntu ukhozi oluhle olikamayekisa kanhliziyo komzasela kasokhalisela yazomkhanya ematabetulu bawafokasi abasemzinyathi bathi uNkulunkulu usebuhleni ngoba ebuhleni kwendizilandela imhlophe bathe siqale ekusweni bandizothekwane besaqupha incegela uzuko elikhiye ngamafu ubalekela khiyongela ekhosombeni indaba kaMr Mankamthethwa ephenduka insema isimi ngokhande indaba kaMr Busazwane ephenduka insema isimi ngokhande indaba kaMeliswe labantu ubuthelezi ephenduka insema isimi ngokhande malamela amaphekula wazofike kwamgathuli wambila mhlophe qothuza ufe bagadanga gethe ngisiliwe intanga isibekela amazolo ethungwa gqola ngomphehlu omdlalanyana othi ngolenkosazana bayavula onyezi babathi ufeloko bhuka igqoke eliphatha onyezi babathi ufeloko bhuka nhlongo nophatha onyezi babathi ufeloko bhuka esiphakelele amaguma ngithole abebengasayithokosela ukuyanamela incasa sezulwini babe inkombandlela bathi inkosi ukhelela ngentaba ihomisi babasolohle zesola bathi phesikhona bomhlangano bakwasala kuqhethi ngukhununu bathi phesikhona behomisi basalenyana kaphumuli xangombela egadanga mthanana bangelo kwathela bongathela ukugiya okhe ngamakhosi entabankulu bakhiwa sawangcobe emaqathini egelwa ningasondela ezulwini bakhiwa samabhola emampondweni egelwa ningasondela ezulwini bakhiwa sayancana mkhomasi egelwa ningasondela ezulwini bakhiwa